Хаумагыз, хөрмәтле Ерман Юсе телевизор караусылар. Эфирда Ишембай телевидениеның йырлы бүләк тапшыруы. Һеҙҙең менән Хәнә Мәҡсүтова. Иң тәүге йырлы бүләгебеҙ шәхсән һеҙҙең өсөн, дуҫтарым. Вағыҙыңды өҙөң, бәғерімді тіҙдің, мин донъяла яңғыҙ ҡалдым. Юлдарымды киттің, үҙең ташлап киттің, һағынауҙан көйҙөм, яндым. Гөл сәскәләй наҙлы көн урала яҡты, йөҙҙәреңде юҡһынамын. Бер генә һин тип, йөрәгемә үтеп һағынамын. Ҡайҙаһың һин, һағындым мин, хәбәрең юҡ, сәләмең юҡ, өҙлөп көтәм. Юғалдың һин, һағындым мин, һине уйлап, юлың буйлап эҙләп киләм. Һинһеҙ үтә көндәр, тинһеҙ үтә төндәр, яңғыҙлыҡта йәшәү ҡыйын. Алмаштырмай һине был тормоштоң йәме, булыҡ хота көткән һайын. Гөл сәскәләй наҙлы көн урала яҡты, йөҙҙәреңде юҡынамын. Бер генә һин тип, йөрәгемә үтеп һағынамын. Ҡайҙаһың һин, һағындым мин, хәбәрең юҡ, сәләмең юҡ, өҙлөп көтәм. Юғалдың һин, һағындым мин, һине уйлап, юлың буйлап эҙләп киләм. Өҙлөп көтәм. Юғалдың һин, һағындым мин, һине уйлап, юлың буйлап эҙләп киләм. Хәҙер ҡотлау сәлемдәренә күсәйек. Ишембай районының Уразбай ауылында тыуып, Ишембай ҡалаһында йәшәүсе һөйөклө өләсәйебеҙ, әсәйебеҙ Хәдисә Ниғмәтулла ҡыҙы Ғүмәрованы тыуған көнө менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ һәм уға тик изге теләктәребеҙҙе генә еткерәбеҙ, тип яҙалар киләһе хат юлдарында. Беҙҙең ҡәҙерлебеҙ тормоштоң әсеһен-сөсөһөн татыған кеше. Ғүмер буйына һатыусы һөнәренә тоғро ҡалып, хаҡлы ялға сыҡҡаста, арымай талмай ауылдаштарына хеҙмәт итте. Смаҡай ауылы халҡы әле булһа ла уны хөрмәтләп һәм ололап иҫкә ала. Беҙҙең өләсәйебеҙ ауылдашы Әхмәтбай Мөхәмәт улы менән ғүмер сәстәрен сәскә белеп, 60 йылға яҡын бик бәхетле, бәрәкәтле ғүмер кисерҙе. 5 балаға ғүмер биреп, оло тормош юлына аяҡ баҫтырҙы. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы олатайбыҙ 12 йыл элек мәңгелек донъяға күсте. Беҙ, балалары, күптән инде атай-әсәй, олатай өләсәй булһаҡ та, һаман да һинең ярҙамыңа, яҡлауыңа мохтажбыҙ. Бөгөн ҡәҙерлебеҙ балаларының иғтибарына, ихтирамына төрөнөп, үҙенең аҡыллы кәңәштәрен биреп, 10 ейән-ейәнсәрҙәрен бағып, 10 бүлә-бүләсәһенә ҡыуанып,
бәхетле картлык кисерә. Безгә биргән матур тәрбияң, бәхетле бала сагыбыз өчен олы рәхмәтле без һиңә. Һин бит безнең өчен кояш. Һиннән нурлар алып яшәйбез. Озак яшә, мәңге яшь бул, иң кадерле якын кешебез. Ян рәхәте бирһен Ходай һиңә, тән сихәте бирһен гомергә. Насип итһен озак елдар шулай, һау-сәламәт кенә яшәргә. Иң изге теләктәр менән балаларың һәм барлык якын тугандарың.
gına kişi isi qayğırmaz gaziz başı Aziz başı Артабанғы құтлау сәлемі, үзенең гомер байрамын билдәләүсе Бекқужин Илдар Алтынбулат улына юллана. Ишембай районының Алакай авылында туып үсеп, хәзерге көндә шунда ук яшәүсе кадерле тормыш иптәшем, яраткан атайыбыз Бекқужин Илдар Алтынбулат улы ошы көндәрдә үзенең алтын юбилеен билдәләй. Дип язалар уның тормыш иптәше Гөлназ, улдары Илназ, Марсель, Алмаз. Безнең атайыбыз гомер буе авылда, колхозда тракторсы булып эшләй. Иң авыр эшләрдә лә үдән һынатмай. Авылдаштары, дуслары, тугандары өчен ул бар яклап та өлге. 1996 елда әсәйебез Гөлназ Марс кызы менән сәсләрен сәскә бәйләп, матур тормыш кырып ибәрә, бергәләшеп йорт һала. Мөхәббәт имештәре булып Илназ улдары дөньяга килә. Унан һуң тагы Гөлназ һигәненә 2 улда бүләк итә. Бүген олы улдары Илназ Ишембай телевидениеһендә оператор булып бик уңышлы эшләп йөри. Уның хезмәттәшләре алсак, эш һөюсән, тырыш, кешелекле, ябай булганы өчен хөрмәт итә. Ә улдары Марсель менән Алмаз мәктәптә ата-әсәһен һөендереп, яхшы билдәләргә генә белем ала. Күркәм байрамың, юбилеең менән кадерлебез. 50 яшь ул, акыл яше. Һин әле яшең, дәрт-дарманың көсең ташып тора. Әмма шул ук вакытта елкәңдә олы тәҗрибә ята. Шуңа күрә иде, артабанғы елдарында шатлык куаныстар, сагыу хистәр, күркәм байрамдар һәм яныңда якындарың булһын. Һиңә һаулык, көс-куәт, суслык, дәрт теләйбез. Һәр вакыт яшь, матур булып кал. Юбилеең менән. 50 яшь ул, ир удаман өсөн. Иң матур мәл яшәр сактарың. Куәтләнеп алга ынтылган мәл, тура юлдан барган саптарың. Әсәй Фатихаһы сәламәтлек, һинең менән бергә булһын, гел бергә. Именлектә, гаилә бәхетендә, озак яшә, яшнә был ердә. 50 яшь ул, ир удаман өсөн. Имендәрдәй ныклы мәлдәре, олатайдар булып ендәргә, тату язһын яшәү ямдәрен. Котлау сәламдәре менән катының Гөлназ, улдарың Илназ, Марсель, Алмаз һәм барлык якын тугандарың. Хөрмәтле Илдар Алтынбулат улы, алтын юбилеегез мөбарәк булһын. Якындарыгызның изге теләкләренә без дә ихлас кушылабыз. Улар һайлаган йырлы бүләкте кабул итеп алыгыз. Kütüplerle alasın, şotlanıplar kalasın. Tüleklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər.
Яқты кеш күңеліңдә, бәйрәм туган көнеңдә, дус туган якыннарың котлый сине ул көндә. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Шатланып яшә әллә, яшәндә яшнә әллә, җырлап биеп күңел ачы, күңелнең шундый мәллә. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Көтүпләрне аласың, шатланыплар аласың, теләкләрнең бәйләмен, туган көннең бәйрәмен. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр, бәхетле киләчәкләр. Ишембай районы Ырлар авылында туып, әлеге көндә Ишембай калаһында яшәүче кадерле апайыбыз Гөлсәсәк Абдрахман кызы Күлшәкова ошы көндәрдә үзенең 50 яшьлек алтын юбилеен билдәләй. Кадерле һәм һөекле кешебезне ошы гомер байрамы менән ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Якын кешебез гаиләбездә 3 кыз арасында иң олыһы. Ул безнең өчен һәр сак иң сибәре, иң акыллыһы, иң уңганы. Гомер буе апайыбыз безнең өчен өлге булып тора. Чөнки ул бәләкәйдән тырыш, белемле, максатына ирешүчән. Хайран урта белем бирү мәктәбен тамамлап, Стәрлетамак калаһындагы педагогия институтын тамамлай һәм бына инде 30 елга якын 19-нчы мәктәптә балаларга белем бирә. Өйдә ул уңган хужабикә, Езнәбез Рүзәл өчен һөекле тормыш иптәше, улдары Рушан һәм Артур өчен хәсәрлекле әсәйде. Безнең өчен апайыбыз тормышыбызда иң зур терәк, акыллы кәңәшләрен бирүче, сердәш тә, әхирәт тә, хатта кайһы бер сакта әсәйде алыштыручы, изге күңелле якын кешеле. Кадерле апайыбыз, һиңә күпме теләктәр әйтһәк тә аз кеүек. Матур гомер байрамыңда һиңә һаулыктың иң ныклыһын, бәхеттең иң олыһын, гомернең иң озынын теләйбез. Барлык яхшылык тыйган изге йөрәгең, сабыр холкың, барыбызга ла хәсәрлекле булганың өчен һиңә сикһез рәхмәтлебез. Киләсәк көндәреңдә сәламәтлектә, моңлыкта, кайгы-хәсрәтһез, көлеп, елмаеп үтһен. Балаларыңдың безнең изгелекләребезне күреп, безне һөендереп, тормышыбызны ямьләп, Езнәбез менән мөхәббәткә төренеп кенә озын-озак яшәргә язһын. Котлы булһын туган көнең. Зур шатлыктар каршы алһындар. Әгәр булган булһа борсылудар, үткән тормышыңда калһындар. Күз нурыңды бирдең безнең өчен. Йөрәк йылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта һиңә карап. Безнең өчен бәхет һин булгас. Иң изге теләктәр менән һеңлеләрең Гөлнара, Гүзәл, кияүдәрең Фәһим, Марат һәм уларның балалары. Хөрмәтле Гөлсәсәк Абдрахман кызы, якындарыгызның изге теләкләренә без дә ихлас күңелдән кушылабыз. Һезгә кояштың якты нурларын, һаулыктың ныклыһын, бәхет шатлыктарның мулын гына теләйбез. Йырлы бүләгебез һеҙҙең өсөн яңғырай.
Күңелләрдең тик актарын мин хайлайым, чөнки улар күңелеңдең сагылышы бит апайым. Ак сәскәләр, төстәренә сафлык яйган, һинең олы йөрәгеңә минең дә хисләрем һыйган. Ак сәскәнең тажыдарыны да ысык тамсылары уйнай, яшь сылаткан бит алмаңыдан бер үбәем әле апай. Ак сәскәләр, төстәренә сафлык яйган, һинең олы йөрәгеңә минең дә хисләрем һыйган. Ак сәскәләр бүләк итәм, булһынактан ядмышкайын, гүмереңдең һәр мәлендә бәхетле бул апакаем. Ак сәскәләр, төстәренә сафлык яйган, һинең олы йөрәгеңә минең дә хисләрем һыйган. Ак сәскәләр, төстәренә сафлык яйган, һинең олы йөрәгеңә минең дә хисләрем һыйган, һинең олы йөрәгеңә минең дә хисләрем һыйган. Ошының менән йырлы бүләк исемле музыкаль тапшыруҙы тамамлайбыҙ. Һеҙҙән хаттар, шылтыратыуҙар көтөп ҡалабыҙ. Экранда күрһәтелгән телефон һандарына шылтыратып, яҡындарығыҙҙы ғүмер байрамдары менән ҡотлағыҙ. Һау булығыҙ!